Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Moni nonse? Choyamba ndi kuonesereni mmodzi kapena awiri amene simunawuzidwe kuti ndi ndani. Amene amalankhula aja ndi Norman Nyerenda. Ndi munthu amene takhala tikugwira ntchito limodzi kuchokera nthawi imene Dr. Saulos Claus Chilima anandipeza kuti ndigwire nawo ntchito. Tinayambira limodzi ndi Anyerenda amenewa. Ndikuwayimisa chifukwa choti nakuti kulikonse kumene ndimapita timakhala limodzi. Musanakhale pansi imaniso akhondowe. Bwino izo sapwetekeni izo. Anazoti akurasani kwathu. Akhondowewa chimozimozi Anyerenda ndakhala ndikugwira nawo ntchito kulikonse. Inu mmamvera wailesi, mumamva zimene zimachitika. Iyi ku UTM ko amwingako, ku UTM ko chani awawa sana ndisiye ndikugwira nawo ntchito limodzi. Ndi abale anu so amenewa. Ndeno ndimati msanabe kulankhula iwowa ndi ayimise mwadziwe. Kutoko awawa amabwerera ku Lilongwe lero. Koma ndinakuti ndifuna ndikafike kwanu ndikaoneko chifukwa siku lina uzandituma. Ndizakutumani osati kuzakwatira iyayi. Khala ndathokoza zikumkwambiri. Ndakhala ndikuyenda Malawi muno, kumpoto, pakati, kuvuma uku, pakana kumwera kuno. Madera ambirimbiri. Cholinga chake tithandize anthu. Tapeza kuti ku Malawi kuno kuli njala ya zaoneni. Kuli njala ya zaoneni. Ine mkundiziwa mutuza njala sanga ndiuze. Timalimira chimangateni wantambala. Kulima kutipasa makaka. Pikira na ndoro. Mukuziziwa kuno bwino, ndikuziziwa kuno bwino. Ndieno olonguna mpuzira ndine nduzipanga chocho. Kani yoti kuno ndi kwathu. U vice president wo Achilima nandipasa wachipano. A president Chakwera andipasa ubadziko. Cholinga chake ndi chimodzi. Kufuna kufikira anthu kuti tithandize anthu. Ndi ntchito ya vice president mu office ya president. Anthu ena amaganiza kuti vice president wafikapo ndiye basino kumanyada ati afikapo. Nkhani si imeneyo. Nkhani ndiyofikira anthu. Ndikubwera ndimaona minda chimanga chaonongeka. Chimanga chaonongeka. Ndiyeno kubwera kuno mavuto sikuti angathe siku limodzi. Komano mene ndabwera kuno ndikusimikizireni kunoko kubwera chakudya. Kuno kubwera chakudya. Ine lero ndabweresa kachakudya pang'ono kuti ena ndiena atakulandira. Amene salandira sadangaule chitani kodi. Lero ndabweresa ufa osati waboma wa ineyo. Koma popanda president kundilola kuti tenga zaiwe nazo kwanu sindikanabwera nazo. Chifukwa ena amaganiza kuti president ndi vice president azikhalira kukangana. Ine kuti ndikangana ndi a president ziko ziliyenda. Chifukwa ine ndizikokera uku, iwo azikokera uku, sindingabwere. Kati kumva neji? Tawi zina munthu umafera fungo.
kukhala ndi amunako gali moto zonse iwe osamadya nawo odya nawo wauko zimachitika iti. Ndiye inu muzithokoza kuti pamene ndili vice president pakali pano nthawi imene Mulungu andipasayi tiyendere limodzi. Pano ndili pano ndikuzoto kwa Goldeniko ena acha aliya akachoka ujati pesa pano asonkhana mpangulo mwena ajeso asonkhana pana matingu ipo asonkhana kuti tatambe asonkhana ali samati andi watu atipesa ndi watu atipesa koma ndiziti ndikati ndikubwera chonde munonse muzibwera chani amozi kwa muli pano ndikuzowa kuti museumu muduli wonse asonkhana aliya amacheza pano saadusa amacheza pano akuna zona koma no lero ndabwera kuti ndikuoneni pano kanga chepe kalipoko kaufako upaseni ena so kanga chepe angalandileko tiapase ndetizapemba kuti ana Diana tinyamuka tikakhale pawo ana akakhale pawo azigogo akhale pawo azimayi akhale pawo sizikwana koma ambiri awambira. Ife tifuna kugwira ntchito ndi muthokoze mkulu wanga Bizwek sima mzee wa Bizwek alipo mpanonso andipira foni kwenda inda mpereka chakudya ukunduku zikomo koma kumuziko sotu kuzikhala anthu amene azikambaza kwawo kuno ndi kwathu sizasinzikanso kuno ndi kwathu kamveraiti kuno ndi kwathu kuno ndi kwathu akulanga uyo ali apoyo siwani wanga tikapanga magalagala limozi iyayi asaime asiyeni mugwazi wa asaime adandaula kuti ndiayimise iwo otukhaidwa lawo amangofuna kuti azipanga zabwino koma samaziwike. Ndiye pali nyimbo iyi musika jani ina amaponda kuimba anthu ina ipeka sina but ipemelele uno ndikumulanje ikhaya chiromwe amene mazuwa chiromwe kupemelera tipati chani iyayi musamasakaze chinyanja ndi chiromwe ngabati nafuna ausi iyayi kufuna tu ndi chinyanja nakhwela nivedelele ndekuti ndipemelere nivedelele nditani kodi nivedelele iyayi tiyabe chimozi nivedelele ivahe mulo uno ndikumulanjeti tisaibe za ndipemelele yani nivedelele ivahe mulo ziko onse anje kuti ife kumulanje timati nivedelele so ndikakuza kuti ivahe mulo kaivaha khale mulo kamnaiti nivedelele nivedelele pajatu paja atakwani amarenje eti ameto amwihavani akokola
ndiye akokola magamba zawo ifangosakaniza ichi chili chimwe habani tilangule kuno mwineti nivedelele ivahe mulo eti nivedelele ivahe mulo kaiva kale mulo eti ama chizuwa chiromwe kwambiri ndani angayambisi maina aka mazuwa chiromwe kwambiri inu ali kuti tabwerani osati ya moseli wakasula kanyene iyayi koseli wako ndineyo koseli wanajelwa kahi ndikaya nyene inu sio chokoti na yetwe demu yaba nivedelele ivahe mulo tiabe mene eti ivahe mulo Taimbeni muchichewa muja kuti muinvese mene kuyendera jeso muinvese mene aendele mujiromwe taiyambeni ipase moto ipemerere ayambise ndani ayambise wa ipemerere muchichewa kenda ko mujiromwe asikira chali kuti atikale mwivahe mulo ababa ndizuwali mvula amwina ivumba ile tai ivumba italia yose zuwa liso tichoke nsanga olo mazulo muto ndifuna mpangirane chani chabwino mbele nyimbo yamati kwiyo kanyama kanga chepe
kwiyo kwiyo kanyama kanga chepe, kwiyo kwiyo kanga chepe, kwiyo kwiyo. Ndazi wa mastyle wao afuna dibere imakala bwino kukumana ndi ambale chonchi kumacheza muzikondana wina ninzaje kwangolera kutanguzi kwa godeni tizikondana chachikulu pa dziko lapansi pano ndikukondana zachipanizi tawi zina kumaziyang'ana bwino chifukwa ena makhala ngati muli kumazwa chitanga sala kukhala ngati muchitanga sala basi iwe tipite ukuyo londolondo iwe tipite uku londolondo iyaji aliyense azikusanchito mutu wache ine ndi kakwani kamba laiti ndimauza anzanu kuti nthawi ya njala zimaziwika siko nkuno ukakauti chakudya chachuluka uzinguvako ngulu wangu lwena naye ngulu wangu lwena naye ali muluko wanditawe chesairesi kuja kundiyang'ana akuti kodi afuna ambe zina za kujando ayi ine ndithokoza kwambiri kubwera kwanu nonse ndizibwera kanga chepe kalipo khala nyamagogo yeah abiti malenya bwerani newa tukuvinidwa mabwesa sima ndi amenewa khalani kodi azikobwera sindikuwaona ali kuti bwera nagogo inu ena ali kuchiko tabwera nagogo amuna iya khalani pasi khalani pasi chonde khalani pasi eya ndiye akulu aja abwere apapa pamozi ndiye amayi afuna kundibera aja awo khalani apapa tiyamba ndi awawa inuyo muli pano muli kwangati kodi 5 iyayi musavutise agogo tasiyeni tiaona ntaina yake tikale pasi msapange fokoso chonde inu amene muli apapa tiyamba inuyo mwapasa federeza aliyese matumba awiri akupasa ti mafedereza matumba awiri ndiyeno ana akakhale mbali yawo azimayi mukhale mbali yanu somono azigogo achimuna akhale mbali yawo azigogo nonse mukhaso mbali yanu azimayi mukhaso mbali yanu nyirenda mutithandize ma logistics amene wowo azigogo akhale pawo ana akakhale kwawo azimayi akhale pawo yes. Tiapempha hedi atipaseko makalasi azigogo onse achimuna akakhale kalasi lawo azigogo onse achikazi akakhale kalasi lawo ana akakhaleso kwawo mkalasi lawonso chonde tiyeni
Apa sih dipandwa kali bena bati. So mbangu dia ngana usabwira kuti ya. Karoweni karasi ndachula lijago pitani Karoweni standard 6 Karoweni standard 6 nabwera pafupi kuzala nkula kuzala patsamuna anyamata tieni pamibawa hapo tieni akupezani konko anyamata nonse pamibawa mpezedwa konko Aluya atatoka kapsa. Urea. Apa sih apa? Ini lengkap sudah. Oh, apa beda sih?
As quickly as possible. Fati ngomba chisangalo chanu kuti mwasangalala bwanji chifukwa cha katundu amene a vice president akupasa tsiku lero. Ye tifuna ngomba kuti mutu muzotani. Makala chakuti mukhala chakuti makhala model. Ah, okay, chabwino. Ye poyamba agogo takupezani taona kuti mwalandira nawo fetereza kaya niyo dzina lanu ndino ndani? Eliza James. Umachokera mudzimwa kwa Golden. Chisangalalo chanu ndi chotani kulandira fetereza uyuyu? Nenani? Munayembekezera ngati kuti mulandira? Iya, sitikayembekezera kuti tilandira. Mama Mulungu wachipasa. Amen. Amen. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amama. Kaya ndino ndani dzina lanu? Irene Suwedi. Taona kuti mwalandira nawo fetereza matumba awiri ndi chimanga mbewu. Kaya ino chisangalalo chanu ndi chotani ndi mmene mwalandira? Ino chisangalalo changa chili bwino. Ndakondwera. Kubwera kwa usi. Kuzati pasaka dungu. Mwathokoze kuti ati zikomo kwambiri. Kuli inuko. Anze mayankho anga. Takunyadirani zikomo kwambiri. Zikomo. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Saru. Amayi. Takupezani ndipo takuonani kuti mwalandira nawo fetereza matumba awiri 50 kg obereketsa okulitsa ndi mbewu. Kaya inuyo ndi mmene mwalandiriramo chisangalalo chanu ndi chotani? Ndasangala ndikaziona kuti makulu anga osamalira ndakalandika ndiyana ndikaziona ndiye chani Mulungu kunja kuno alipo mwana manganyaji wako kuno ndi watu ndi watu manganyaji watu kumukirezi ndi ndani taenda muzipani zose namba kulanja zimene zi ambuya ajadalisa kumama adapitizaso ndi wawo mazina la Yesu. Tathokoza. Munayembekezera ngati kuti mulandira? Wa munayembekezera kuti mulandira? Munayembekezera ata eti lo tayembekezera liwati tatani ilipempera mwana walitukuza akaza kajambili makulanga mwa manda sinaone katundu ngatamene ili ndi ndalama zambiri simunaone katundu ngatamene? Sinaone eti tathokoza. Zikomo. Takunyadira. Ambuya kudaliseni. Zikomo kwambiri. Ngende bwino. Zikomo kwambiri.
Ama kodi ama zina ngati munati ndani? Esitere. Estere nda? Esitere Waison. Estere Waison. Makhala konko. Makhala konko ndingolowera kaka buruko mali makhala na matingwi apo. Pana matubi? Pana matingwi apo. Pana matingwi. Takunyadira. Koma afumu atu ni afumu adangolowera. Okay. Takunyadira ni mama. Ziko mbambili. Agogo takupezani. Taona kuti mwapezanawo mwayi wafetereza matumba awiri. Kaya dzina lanu ndinu ndani? Line Sidango. Chisangalalo chanu ndichotani kulandira fetereza amene? Chisangalalo chatu ndikuyamika kwa Ambuye kuti mwana amene tinambereka moyo chithandizo chanu ene chatipasa yetu apitirize kumoyo waife wasunga ife makolo. Zikomo kwambiri. Munayembekezera ngati kuti mulandira? Munayembekezere koma Ambuye ndi wamkulu. Amen. Tathokoza. Takunyadirani. Zikomo kwambiri. Mwakondwera go? Kwambiri. Eti? Tokoza kwambiri. Kuomera kwambiri. Eti? Baba kwanza. Tinaona kuti munapita kutsogolo kuja kukapatsa moni mwazindikira twere? Macheza nawo ana amene? Kwabasi kwambiri. Iwapo ndini watu kwambiri kwambiri. Au kudziwani kwambiri. Eti naonadi. Kwambiri. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Chisangalalo chanu nchotani kulandira mafetereza matumba awiri kuphatikiza mbewu? Ndi chisangalalo kondikondera katundu kuti ndinalibe kuyembekeza kuti kapena nditakupeza fetereza matumba mwamwa ipobwera bambo wandiso andithandiza kwambiri kuti ndi pakati pakusangalala. Takunyadirani. Kaya dzina lanu ndani? Ndine Bale Roya wa mwezi mwa store pamodero wapo. Tathokoza. Takunyadirani kwambiri. Zikomo. Ngofika banje ukuthandizana banje. Iya ndithandika ndikaziona zimene takakaza mbiri kana kudireza danja mambiri koma takudireza ngeni kwatu kuda kutambia zadalisa apidile chito yawo ndindo wawo itina lai ndika ndike mwana ilwako kumanganya Kwa wapo? Ndimo sangala kambiri ya mwana kana sangala kunyumba yako zinali modani ndio pesa. Ya yata kama hiyo kuna hizo zote bila gani amangu ameni ati. Ndio kaja ata kufikiria kama. Ndio hapo kuna nini kwa watu kwa nini yake na kuna ngapo na ukaja kuna mkhala ngere romena kukosa nifetereza ndi mbeu hii andapondwera kujina la ndapondwera changu yanga pita manga kumale mwana wangu hapo kuma mwenye kusiana ndiwa mwene mawo pomaliza mawana niko kana wao kumazandura omaliza anga ndio omwe wokuti chani ambuya alemekezeke mwana atithandiza ndingopemphera kumwamba kuti mwana apitirize moyo wake mwana apitirize ntchito zanu uzigwira uzitikumbukira ife makolo ife nanthu osauka chokoza kwambiri Mai, longezani. longeza
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.